Juda bodolni thwngkwrwng bodol wngma bai khaklaijagwi kebeng laiwi choprok laimani patimungni mangpili kasaokha. Patimung wngkha thangnai salo Amtoli Golagati Bisramganj Dewan Bazar amchaio. Kubuni bodolno kha phurjaknairok tei kaisa bodolno kebengwi choprok laiwi party office sokchawi selengma sincha patimung patimano twi cha salo chopropnairokni phasik naharwi kok phirokmung rwkha Tipra Mothani adong Buddha Debbarma. Actually, chwng tini oro kuthumlaimani mari khe to hai. Miya kaisa chini Bubagrani rally tongmani Takarjala constituency o. Aro chini o yang joto chini sengkrak Bubagrani bodolo joto thangbai jak. Aphago oro kisu birodhi dolni borok rok, borok phainai chini o, chini Tipra Mothani party office no soknani chesta khlaikha, ebong sobo sokha. Norok TSI khe naimano chini program sokha to already khamkha. Dagi kaham fire service phainai chwngno rokha khlaikha. Hinkhe aboni bisingo chwng khobor mankha Guliraio borokni Congress ai BJP bai IPFT borokni aro meeting wngkha, meeting painai hoito asto noita bike kharnwi kwchangkha khajak, wansa bai mili laijak, borok phago chini o party office no akromon khlaikha. Chwng sana mekhe hai se, chini party office o sogwi, flag no sogwi khitarwi chwngno twi narwk maya. Takhurok ang o parani joto sikla chalai ba chwngno kebengwi tongnairokno ang sana muchungo. Tak phano norokni bagwi duglam khula, norok chwng khak bai, khuk bai, kha kwchangwi chwng norokno tang phano chwng lam swngnai. Chwng norok bai kha hamya kunu kok hamya bo kwrwi, norok bai birodhi bo kwrwi, kichu kwrwi. Kintu miya horni 12ta jora chini flag khusal phaising swrai swrai tongo, phunga khe flag kwrwi. Abo khe tamo Bishalgarhni wansa da phai khlai, Chorilamni wansa phai da khlai, na o Pathaliaghat ni borok da khlai. Chwng kebo dusna thaiya mokol bai nukya. Swrai swrai hai phano bwkhao kaisa uansukmani tongo hai se. Kaje mo hai tang thwng swrai swrai Takarjala miya tamo kha jotono sai mano press meet. Kwchang kwchang thangmani jora o tamo khlaikha borok rubber badok hwnwi kokha. Borok mone khlaikha na Bubagrani dolo der ali dui ali borok kawano. Aro hajar hajar bike wngjak. Ha? Last o borok borok dikirgi bujakha. Tamo hwnwi phungo potrika rwkha. Dukan achugwi tongma se phalnogo phaibo phaio. Kwchang kwchang borok tongnai kebo ang sak sakno aro akromon khlai manya. Chwng nugwi tongo daily to daily gari swbaijago, nok swbaijago, phalnok sokjago. Tei bwswk soijo khlai tongnai chwng. Haikhe chwngno sikri soka khlai chwngno narwk maya swrai swrai. Ang takbo sao bar bar oro je sikla chalai tongnai rokno swrai swrai norok bagwi duglam khula takphano phaidi. Chini banner tolao chwng norokno lam swngnai. Chwng oro hoi hoila khainani dorkar kwrwi nijera nijera. Buja khe ani khani takhukno bujaknai. Swbaijak khe ani khani nokni takhukno swbaijaknai. Tamla jani je je khlaima khlaidi bas kene khe yakta rwlai. Aswkno ang sainai norokno onurodh khlaio, Tipra Motha ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng. Kai gana phai jao. Chakao. Belai khe hambai chini press media rokno, tamni himale chwng Tipra Mothani, Tipra Motha achaimani first Tipra o first office mo Bisramganj Dewan Bazar o chini Tipra Motha first office. Tai Sipajola district ni headquarter hwnjago mo. O jaga o miya BJP tai IPFT ni kisu gunda bahini rok chini chwng kwrwi o jaga o miya chwng kwrwi borok sai manwi tongo chini Takarjala o chini Bubagra ni rally tongo. Jotono chini o constituency ni joto borok thangjak, boni bagwi o sujok bujinai borok tamo khaikha chini party office no soksa rana naikha. Hai phano borok bertho wngkha. Loge loge no chini oro no borok alert tongmani loge loge no fire brigade no phone khaikha, phone khaino fire brigade phaikha. Kisuta dogaro kisa khapla aswk se. Tobe chwng borok no warning rwna muchungo. Norok tabuk bo jodi ei challenge naio hwnkhe bwskangni 10 tarik, 10 tarik norok nuknai, ei 6 tarik o Chongmari o norok nuknai, challenge jodi naio hwnkhe, jodi soyong somporno jodi challenge naio hwnkhe bwskango phaidi, dadak sidak khe phaidi, ukologo sikok hai khe khogwi nai o jaga buini nok, buini nok ta swbaidi, buini nok no sokchana ta naidi. Tabuk bo ang borokno kok rwnani muchungo, jara tabuk bo o gana gini o Kuchal area tai o Don Bosco area o je mang maktham je tongmani BJP IPFT khainai borokno ang warning rwo. Kaham kwrwng khe tongna muchung khe thik khe tongdi, ar tongna muchungya hwnkha hwnkhe mo hai khe buini kaham jaga o, o jaga yagrwi hor ta rwdi. Kaham. kaham khe tongdi, bujakha khe Tiprasano bujaknai, ang bujakha khe angbo Tiprasano bujaknai. Boni bagwi sao kaham kwrwng naikha khe kaham khe tongdi. Tai BJP tai IPFT ni jut government ni je high level netritwo rokno ang sana muchungo, norokno warning rwo ang, omo hai khe ta khairwdi, chwrairokno bujukdi, kaham khe bujukdi, omo hai khe chwrairokno omo hai khe samung ta khairwdi. Chwng tabuk nai tongo, kaham kwrwng khe chwng kebno oro nukya kho chini thani proman kwrwi. Tobe o ganani kisuta borok dugan tongo, oro borok saka BJP ni flag twijak, bukhugo mask kosom thupjak, ri kosom thupjak, tobe flag nukmani khe BJP no. Hwnkhe tar mane miya chwng sai mankha BJP bai IPFT ni miya meeting tongo o jaga o. Tai to kebo mane no doubt BJP bai IPFT ni milin khai omo. Boni bagwi chwng oro koyek jona ali kaisa kaya oro o Dewan Bazar o BJP bai IPFT ni neta rok. Chwng borokno abo bo sanani muchungo. Borokni bagwi dorja khula, bubagra maya gwnang, boni bagwi chwng boni dolo maya gwnang. Jodi norok tabuk bo Tipra Motha o bubagrani ideology tai thansa no jodi norok tabuk siniya, siniya khe norok dukhu manai, boni bagwi nai ang norokno sana muchungo phaidi chini logi kaham kwrwng khe dophani bagwi, dophano phiyoknani bagwi chwng samung khailainai. Hambai.